Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Nou pou demar avek parkour exsepsionel enn Morisienn dan Lamerik ki travay dan enn bann pli gran konpagni lozisiel dan Washington. Li pe akimil lexperyans, selon li, pou servi so pei dan fitir. Dan nou seri Mezir Bidze Inportan, nou pou koz 50 % rediksion lor road tax pou sak remork kamion avek sibvansion pou bann lekol Special Education Needs zere par bann ONG avek SEDEC pou pas a 155 milion roupi. Bann exportasion morisien pou amenn enn kantite deviz interesan dan Moris sa lane la, selon Mauritius Export Association, ki'nn avans enn sif 49 miliar roupi disi Desam. Pe travay lor bann regleman pou enn azisteman saler dan 17 sekter dan prive, anviron 70 300 travayer pou gagn ogmantasion ziska 1000 roupi par mwa, seki minis travay inn dir dan Lasanble Nasional zordi. Ek deor, satelit Gaia inn devwal enn kart nou Vwa Lakte ki pli presi ki zame finn desine. Nou'nn gagn bann linformasion lor plis ki 1,8 miliar zetwal. Nou koumans avek enn rankont spesial. Aarti Hosseini ena enn parkour ki vreman pa komin. Depi so lanfans, sa Morisienn la inn demontre bann kapasite extraordiner. Li finn touzour ena enn lanbision pou donn so meyer kote, pou depas limem dan tou seki li fer. Avek lankadreman so bann ansegnan, bann sakrifis so bann paran ek perseverans, Aarti inn benefisie enn labours dan Lamerik. Zordi li travay dan enn bann pli gran konpagni lozisiel dan Washington ek bann propozision travay pa manke. Li dir ki li pe kont pou akimil pli boukou lexperyans li kapav deor pou met li a profi Moris enn zour. C'est un beau roman, c'est une belle histoire. Se enn rev ki finn realize pou Aarti ki ena 23 an. Gras a so talan exsepsionel, nou zenn konpatriot ki finn grandi dan Wootton finn konplet so lisans an informatik dan Connecticut College dan Lamerik. Li koni kom star sa liniversite la, akot li ti sakre meyer etidiant. Aarti Lina Hosani. J'ai envoyé ma candidature à pas mal d'universités américaines et j'ai eu une très bonne bourse de Connecticut College. J'ai dû travailler vraiment très dur et j'ai aussi été choisie comme un des teaching assistants pour le département de computer science. C'est très compétitif. So paran bien kontan ek zot fier sak segonn lor so sikse. Zot ti krwar dan so potansiel. Pou zot, tou posib si ou ena konviksion. Son granmer ti dir li koumsa, Aarti, nou pa pou kapav avoy twa, li ti plore. Ti enn gran soulazman pou limem, parski avek sa kou la, si pa ti gagn sa labours la, li ti pou down terib. Erezman ki linn reysi, linn gagn labours. Se tout enn fierte pou lafami, sirtou pou mwa, avek tou bann zefor ki linn done depi bien piti. Li ti toultan montre ki li pou enn zanfan ki pou ariv bien lwin. Tre gran fierte pou lafami e sirtou pou Moris. Linn fer boukou interview, linn apply boukou. Ti kontan pou al travay Amazon, Google. Linn reysi plizier interview. Aarti, sete toultan enn zanfan depi tipti, li kone seki li anvi. E sirtou, li enn zanfan ki donn boukou depenn. Kan li met dan so latet, li pe anvi swazir Lamerik, sete Lamerik. Finalman, lontan li kone ki linn gagn sa konpagni la, sete siper, sete zis koumsi top. Aarti, enn inzenier lozisiel pou konpagni F5 dan Washington, so rev se akerir lexpertiz dan so domenn, pou ki, atraver so konesans, li servi so pei. Sa ki nou bien bizin ena dan lavi, pozitivite, e ki nou krwar dan nou. Kan nou krwar dan nou, se boukou de soz ki nou kapav fer. Kan nou kone ki nou kapav fer kiksoz, donk se la. Je pense que dans le futur, je retournerai probablement à Maurice. Dan nou seri reportaz lor bann mezir kle dan bidze 2022-2023, kouma ou kone, bann kamioner pou gagn enn rediksion 50 % lor road tax, tax routier, pou sak remork. Minis Finans, Renganaden Padayachy, inn explike ki sa langazman la pou soutenir ankor plis bann kamioner dan zot bann operasion. Sa mezir bidze la pou rant an viger apartir le 1er Zwiet. Dan ki fason sa pou soulaz zot? Bann repons dan sa reportaz la. A 24 an, Priyesh Rajkumar Singh, enn propriyeter de 10 kamion ek sis remork. Sa zenn abitan de Lavantir la figir parmi bann kamioner ki pou benefisie lamwatie rediksion dan road tax, swa tax routier aplikab lor bann remork. Enn de bann mezir ki figir dan dernie bidze. Osi zeran d'enn kinkayri, Priyesh finn konn enn ralantisman dan so bann aktivite de dernie lane. Azordi, sa mezir gouvernman la pou kontribie a redwir so bann depans an term de tax. Enn trailer, li pa roul par li, li bizin roul par enn prime mover. Enn prime mover, li si mo pey so deklarasion. Setadir, pou enn roul enn kamion, mo pey de deklarasion. Depi enn an, li inpe difisil pou mintenir bann kamion la, kouma tou ogmante, spare part, ek servicing, ek mindev ki nou peye. Minis Finans ek Premie Minis inn pran enn bon desizion. Kot mwa, mo trouv ki sa ek sis trailer, li fer ou 18 000 roupi normalman nou ti pe peye avan dediksion 50 %. Sa nou pou pey li 9 000 roupi, 9 000 roupi fer par sis trailer mem, li fer 54 000 roupi par lane ki nou pou gard kas la pou fer lezot depans. A Rose-Hill, enn ouf de soulazman pou Rodney Betsy. 25 an dexperyans dan sa domenn la, sa propriyeter de nef kamion e 15 remork la akey favorableman sa inisiativ di gouvernman la. 50 % la, pou atenie nou douler enn tipe. Nou ena enn gro flot veikil ki roule, ki siyonn lil depi Covid. Nou move dan problem, nou dan rouz. E se enn bon inisiativ ki le gouvernman, le minister pe pran. Toutafe rezonab pou soulaz nou fardo enn tipe. Pou rapel, sa rediksion de 50 % de tax routier ti anonse par minis de Finans Renganaden Padayachee. So lobzektif pou ed bann kamioner diminie zot kou doperasion. National Land and Transport Authority pou aplik sa mezir la apartir 1er zilie prosin. Bidze 2022-2023 fer provizion pou soutenir bann lekol SEN, Special Education Needs, parmi ena alokasion verse a bann spesialis ki okip servis paramedikal pou akonpagn bann zanfan lekol SEN, li pou ogmante par 10 %, ek sibvansion pou bann lekol SEN zere par bann ONG avek SEDEC pou pas a 155 milion roupi. Special Education Needs Authority pe akeyir sa bann devlopman la pozitivman. Nou bann lekip ti dan Mont Roche kot l'APRIM, Association des parents pour la réhabilitation des infirmes moteurs, avek dan Beau Bassin kot SEN School Colonel Mangor. Puisque l'on est si. Zot ena ant 5 e 45 an, sakenn ena enn andikap partikilie. Parmi Abel ki an Grade 1, depi so nesans, li soufer seki apel intervansion prekos. Kouma boukou so bann kamarad dan klas, li ena bann difikilte pou aprann. Qu'est-ce que tu apprends à l'école ? A, B, C, D. Chanter, lire. Chaque enfant est spécifique dans sa façon d'agir. On a besoin beaucoup d'aide des parents pour travailler à l'école ici. Vu que je suis déjà maman d'un enfant handicapé, j'arrive mieux à comprendre les enfants, à travailler avec eux. Kree an 1987, l'APRIM, Asosiasion bann paran pou reabilitasion bann infirm moter, ena trwa lasalklas pou troub moter, troub kominikasion ek defisians kognitiv. Li ena osi de lasal terapi ek enn lasal sansoriel pou enn total 35 zelev. Lobzektif se ofrir enn skolarite plizoumwin normal kot sakenn kapav avanse a so ritm an tout otonomi. Le bidze inn aport enn soutien pou lezekol de Special Education Needs, sirtou avek le grant. Nou ti deza pe gagn one-off grant, mintnan nou pe gagn grant adisionel de 100 000 roupi pou bann lekol kapav fer bann reparasion, kapav embellish zot lanvironnman. Le gouvernman pe donn 50 000 roupi adisionel lor sa grant la pou bann lekol kapav aste bann pedagogical materials. Bidze, zot inn ogmant le GIA, le grant in aid, inn met sir plas bann fasilite kot bann lekol kapav gagn bann loan o nivo de DBM, le hot meals ki nou akeyir. Servis diosezin ledikasion katolik, li osi, li fer mem travay isi dan Beau Bassin. Se bann zelev ki soufer enn andikap mantal, akoz samem bizin ankadre zot pou enn meyer integrasion. Nous faisons de notre possible pour qu'ils puissent s'adapter aux activités de la vie quotidienne. Nous faisons usage de beaucoup de matériel pédagogique surtout, parce que pour eux, la meilleure façon d'apprendre, c'est par l'observation et par les activités tactiles surtout. Avek bidze 2022-2023, sibvansion li pou zere par bann ONG ek SEDEC e li sifre a 155 milion roupi. Enn mezir ki bann responsab akeyir favorableman. Le budget est positif dans le sens qu'il y a une nette amélioration au niveau de la formule de grants, que cela va être un petit peu plus attrayant et que ça va aider les écoles spécialisées. An tou, ena 53 lekol SEN ki zere par bann ONG e zot ena o total 2900 zelev. Bann exportasion morisien pou asir enn bon rantre bann deviz dan Moris sa lane la, selon Mauritius Export Association, ki'nn avans enn sif 49 miliar roupi disi Desam. So direksion inn anim enn konferans de pres zordi pou koz bann prozeksion avek bann mezir bidze, Regional Feeder Vessel avek Renewable Energy Transition Framework ki'nn anonse dan bidze 2022-2023, finn bien akeyir par bann indistriel lokal. La MEXA ou Mauritius Export Association finn reyni lapres pou fer eta de so bann previzion pou bann exportasion morisienn an 2022. On sent un regain d'intérêt des clients across sectors. Les carnets de commandes en général sont remplis. On estime les exportations de l'ordre de 49 milliards cette année, alors presque 4,3 milliards d'augmentation. Alors c'est sûr qu'on aura des rentrées de devises additionnelles. Plizier sekter pe konn enn fort krwasans sa lane la, selon Arif Karimjee. Li finn sit labiyman plis 10 %, bann difil ek tisi textil plis 18 %, labizoutri ogmantasion de 25 %, exportasion bann zanimo vivan os de 50 %, ek enn ogmantasion 25 % pe atann pou bann lekipman medikal. Pou soutenir sa asansion la, la direksion de la MEXA dir li bien akeyir la resant mezir bidzeter pou lans enn bato ravitayer rezional pou Moris. Le Regional Feeder Vessel Project va donner Maurice son indépendance maritime. D'abord, un bateau qui va faire Maurice, Colombo, l'Inde, Seychelles et Maurice. Et le deuxième, qui va être celui du régional, c'est-à-dire Maurice, Mada, l'Afrique de l'Est, et retourner sur Maurice. Pour nous, on se réjouit de cette mesure. La MEXA apresie osi bann mezir dan le bidze 2022-2023 pou promouvwar bann lenerzi renouvlab. So bann manm pe bouz davantaz ver enn prodiksion vert selon so direksion ek zot pe koz enn akrwasman dan bann investisman prive dan le pei. O nivo bann defi, bann indistriel lokal pe met laksan lor le prosesis aprobasion work permit ek lavizibilite de bann prodwi morisien lor le marse mondial. La stratezi de la MEXA pe oriant osi ver bann partenaria stratezik dan larezion, notaman avek enn delegasion malgash ki pe vinn Moris set semenn. Pe elabor bann regleman aktielman pou enn azisteman larelativite salarial dan 17 sekter dan prive, anviron 70 300 travayer pou gagn ogmantasion ziska 1000 roupi par mwa. Minis Travay ek Komers inn dir dan Lasanble Nasional pandan so lintervansion lor bidze 2022-23. Soodesh Callichurn inn osi anons signatir enn protokol akor ant STC avek NAFED, National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India, pou laprovizionman diri, dible ek dilwil komestib, ant ot, a bann pri konpetitif. With the people. Dan so intervansion, minis Travay finn dir ki bidze 2022-2023 viz avan tou a mitiz bann lefe pandemi COVID-19 ek lager dan Likrenn. Akoz samem finn mintenir bann sibsid lor bann prodwi de baz ek bann mezir pou mintenir pouvwar dasa popilasion. Minis Callichurn finn anonse ki kabine finn donn so lakor pou enn azisteman relativite salaryal dan sekter prive apre introdiksion saler minimum an 2018. Regulations are being made to provide for wage relativity adjustment to some 70,000 workers of the private sector. The increase ranges up to a maximum of 1,000 rupees a month. The wage relativity adjustment would be implemented in a phased manner over a period of 3 years, as from 1st of July 2022. However, in view of the specificity of the catering and hospitality sector and SMEs in the prevailing economic situation, the wage adjustment in these sectors would take effect as from 1st of July 2023. Evokan pouvwar dasa bann konsomater, Minis Komers dir ki enn maximum markup pou tous set kategori prodwi ki plis konsome dan Moris. An se ki konsern pri bann prodwi farmasetik, enn sistem mazorasion regresif pou aplike. Soodesh Callichurn evok osi linportasion paralel. Lor bann sibsid, Minis Callichurn dir ki zot mont a 4,5 miliar roupi sak lane lor gaz menaze, lafarinn ek diri rasion. Li anons signatir enn lakor ant STC ek NAFED pou asa bann prodwi de baz. STC is currently signing an MOU with the National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India Limited, NAFED, where procurement of rice, wheat, edible oil and other agricultural commodities will be made available at a competitive price due to lower CIF prices, owing to the good relationship between Mauritius and India. Evokan to somaz, minis raple ki li finn bese, li finn sort 9,1% pou pas a 7,8%. Avek bann diferan mezir ki pe anonse dan bidze, Soodesh Callichurn dir ki 20 000 anplwa pou kree. Enn organism indepandan ek separe Minister Lasante pou okip lasa bann medikaman, bann konsomab ek lekipman, seki Minis Kalish Jagutpal inn anonse dan Lasanble Nasional pandan bann deba bidzeter. Sa desizion la form parti bann mezir ki pou adopte pou bann meyer pratik. Li'nn deklare ki so minister pe travay lor sa proze la avek Minister Finans. Deki li rant an operasion, sa lantite la pou osi angaz li dan laprovizionnman medikaman de gouvernman a gouvernman. Minis Jagutpal inn osi koz lefet ki pou premie fwa bann spesialis pou prezan lor enn baz 24/7 dan tou bann lopital pei. Li'nn osi reponn a bann kritik lider lopozision pandan deba bidzeter. E pandan bann deba lor Supplementary Appropriation Bill 2020-2021, zordi gramatin, dan Lasanble Nasional, Speaker inn rapel alord bann depite Reza Uteem ek Karen Foo Kune konsernan seki ti ena dan zot bann intervansion. Apre bann komanter lor Speaker, kot depite Foo Kune inn konsidere li unfair, Soorujdev Phookir inn dimann bann depite Foo Kune avek Joanna Bérenger retir seki zot inn dir, kan zot refiz pou fer li, zot finn expilse avek depite Arianne Navarre-Marie. Osi, Speaker Lasanble inn fer kone ki li pe rezerv so ruling. Please withdraw from the House. You can't say that to a speaker. You can't say that to a speaker who is unfair. This is commenting on the conduct and character of the speaker. You are being unfair. Both of you walk out. Both of you walk out. Second time. Both of you walk out third time. And I'm suspending, if you're not walking out, I'm suspending the sitting. Ek trwa depite lopozision, Karen Foo Kune, Joanna Bérenger ek Arianne Navarre-Marie, inn exprim zot fas a lapres apre sispansion bann travo parlmanter zordi gramatin. Zot inn koz zot rol antan ki eli lepep. Selon Arianne Navarre-Marie, Speaker ti inzis anver Karen Foo Kune, ki inn komant fonksionnman Lasanble Nasional. Joanna Bérenger inn koz so fierte kanta solidarite ant sa trwa madam la. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Deo ansien prezidan amerikin Donald Trump inn dekrir lanket Kongre konsernan emet dan Kapitol kouma enn tribinal kangourou ou ankor enn karikatir lazistis. Dan enn deklarasion 12 paz, li'nn dir ki lanket inn fer pou detourn latansion bann Amerikin depi dezas gouvernans dirize par bann demokrat, seki Donald Trump inn dir apre ki komite la inn zwenn pou de lodians piblik ki akiz Donald Trump d'enn tantativ koudeta pou gard pouvwar. Panel inn detay bann prev divizion parmi bann asistan Trump lor loportinite pou aksepte so defet dan leleksion. Nou ti pe dir ou dan tit, satelit Gaia inn devwal enn kart nou Vwa Lakte ki pli presi ki zame finn desine. Teleskop ki stasione a 1,5 milion kilomet depi Later, a lopoze Soley, inn scann 1% nou galaksi. Li'nn kapav donn bann linformasion lor plis ki 1,8 miliar zetwal. Finn gagn bann nouvo eleman lor peizaz bann galaksi ki devwal natir bann obze ou lapousier ant bann zetwal. Bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, ase for antisiklonn ki kazi stasioner dan lesid Maskaregn pe mintenir enn divan modere ek frwa lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou esansielman bon lanwit, sof pou inpe lapli lor bann versan ouvan. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 19 ek 22 degre dan lakot. Apre lapli boner gramatin dan les, lesid ek lor plato santral, letan pou bon pandan lazourne. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre Celsius lor lakot. Divan est-sid-est pou soufle a anviron 25 kilomet er avek bann rafal 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sid-wes lor 2 met. Mare ot dime minwi 40 ek 14 er 10, mare bas 19 er ek dime 7 er 39, leve de soley 6 er 42 ek kouse de soley 5 er 37. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.